بسم الله الرحمن الرحيم. تفسير القرآن وكتاب مبين. E mujmar tamam aizza ahibba asdiqa, ar izzot de ehtaramor sáte tákiyóre Qurane Karimor muhabbot dilor maze rakiyóre, e mujmar maze camil asé de báiyain ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijja añárar 19 nombor doros Suratul Gashiyattún cúru. Allah pakor modot loi onorar nek dua loiyóre sura ibar maze ayat óiye de 24 ayat. Sura iba Makka Muazzamar maze nazil óiye. Toi ibar kessú tafsir, tahakik, torjuma onorar samne gorim buli aca gorí. Allah pakor modot loi onorar nek dua loi. Sobse foila onora héyal goró, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Jumar de Idainor nomazor maze am toror uore Suratul A'la, ibar agor sura, ar Suratul Gashiya, ei dunuwa telawot goitto. Muslim Shorifot aiccé, hadis nombor 878. Ar uggwá rowayotor maze aiccé de, Jumar nomazor maze, Jumar nomazor ek rakator maze sura Juma telawot goitto, ar ek rakator maze sura Gashiya goitto. Muwatta Imam Malik, hadis nombor 371. Ere sura ibare Suratul Gashiya ói nam diye de, Gashiya ói de kiyamotor ekkán nam. Kiyólla? Gashiya hár cizor uore sai zoiya wala afot. Kiyamotor afot ó foittó cizore giri loibo. Etolla buli sura ibar nam Suratul Gashiya ói diye. Ibar agor surar aheror maze, Suratul A'lar aheror maze, mane lastottún eri diya. Aherotor maze kamiyab ar nakam, kamiyab óibo, nakam óibo de manúic ókkolor tozkera goijje. Suratul Gashiya sura ibar cúrur maze inor tofsil. Allah taala foila jahannami ókkolor zikir goijje, zikir formaiye, yar fore jonnoti ola ókkolor zikir formaiye. Héyal goró onora. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Fana sair añí Allar hañsé laanot gora giyé de cóitanottún basibálla. بسم الله الرحمن الرحيم. Cúru gorí añí Allar nam loi, ziba bicí rahmot wala, bicí rahmot goréya. هل أتاك حديث الغاشية. Allah formadde nobi sábore hétab hás, hukum am. Hétab nobi sábore goilleyó nobi sábor kiyamot aiyé foijjonto ane wala ummot zedún asé, beggúnor uore hukum yián, beggúnolla. Ki tuáñr hañsé kiyamotor hóbor aái foóñiccé né? Allah formadde. Ennontu hál ziba asé íba istifham, istifhame tashwik, istifham tashwikolla. Al istifham lit tashwik. Cóuk delaibálla buli. Táke hondila cóuk deladde, hotá ziyán hoibó, yíanoré diyan di fúnibolla. Ene ze, tóile aiyar agor surar maze Allah taala mesal adde mumassal lahu loi buzáiye, ibar agor surar maze kosom adde muksam alai loi buzáiye, ibar maze istifham lit tashwik. Istifhamottu cóuk delannar moksod. Mani Allah cóuk delaiyóre hoódde ki tuñí, ki tuáñr hañsé kiyamotor hóbor aái foóñiccé né? En hoiyóre cóuk deladde ziyán hoibó hóbor, kiyamotor hóbor hoóddiya, hóbor ganoré diyan diyóre fúnibolla. Mustafham anhu, Ziyánottún cóuk dela zar, ze hotágan hoibólla sar yíanoré towajjur sáñte diyan diyóre fúnibolla. Tóile onorá kéyal goró, Allah ki hoódde diyan di fúnibolla cóuk delaiyóre Allah ki, kiyamotor hóbor yían ki? Eçé dui kisímma maincór hotá ainné Allaye. Ek kisím óilde jahannomi ókkolór, ar ek kisím óilde jonnoti ókkolór. Foila cúrur mazé jahannomi ókkolór hotá ainné. Kéyal goró onorá. وجوه يومئذ خاشعة. Allah formadde, hotá ziyán kiyamotor hóbor hoóddiya. E kiyamotor din bicí cehéra zukaiya óibo. Yáni baaz cehéra zolil óibo, beizzot óibo. Kiyamotor din. Ín Allar acámi ókkol, naforman ókkol, kosurmon ókkol, ítarar cehéra surkutta deñrusar bari háiye fán, emmikká ói táibo ítara, cehéra no tulibo. عاملة ناصبة. Ítara mehénnot goríyawala, duk tokolif uthóiyawala óibo. Mani ítara duniyar mazé ze amal goijjé, ínor zoriya e kiyamotor din ítara musibotor mazé mubtala óibo. Amalottún murad óiye de amol bicí goijjé, lekin akida thík no accíl. Amal bicí goijjé, iman no accíl, ham no óibo. Íba ódde acámi ar de mujoremor kosurmonor serangot fori zaibo goi. Óine ze, تصلى نارا حامية. Gunguwai soler de óinor mazé golibo ítara. تسقى من عين آنية. Bicí gorom kuar faní ítararé fila zaibo. Kua íbar mazé gotgorar de faní. Kua íba eçé añárar eçé decci loiyóre faní gorom dile gotgora de zuwa. Kua íbar mazé faní ín índila gotgoraibó. Índila gotgorar de gorom faní ítararé fila zaibo. Mani ítararé zeto jahannamot dibo, te jahannamor oine furibó, fura íba duniyar furar dóilla no. Duniyar fura íba de furile kuare furiyóre añára banai fele, íba mori zagói. Ahérotor íba óibo de íbar ódode borabor, íba ódode borabor gom tákibo, íba no moribo, foran borabor tákibo. Lekin íba furonor zoriya ze ekkán duk tokolif asé, yían faibo de. Yían faibo, eçé moot no aibó. Toi furile íbar bútore cúdinna meçi fúaban fúai zaibó, ruú fúai zaibó. Fúai zaile fanír tiras lagibo, faní kúzibo, fanílla sikkar aibó. Toi ítararé faní diya zaibó de, gorom gotgorar de faní ítararé diya zaibó. Mane ze, ليس لهم طعام إلا من ضريع. E ítaralla buli manúic ínolla, e jahannamot goli giyé góiya, jahannamot golai dahel ónor fore faní magile faní dibo de, gotgorar de gorom faní. Yar fore hána magibo, hána magile dibo de, ليس لهم طعام, no óibo ítaralla hono hána, إلا من ضريع, ítaralla mogor dari hána milibo. Óine ze? Tóile dori hoóde íba óilde keñça ola gas. E fúana, fúaile íba keñça ola gas íba fúana. Íba haida bolottú íbare tita gas íba. Inde manúic morile bac uçé de hoddin no garaile yat íbare bac uçé, bac uçé gas íba. Endilla hotornak gas. Bas ki eçe jahannamor mazé ódode uinor gas óibo no hoiyé. Tóile ín dibo, ín dile لا يسمن ولا يغني من جوع. E dorir dibo diya, dorir hána dibo hoódde. E zibáre keñça ola, keñça ola gasót loiyóre, gasót dóilla óibo, keñçar dóilla. Keñça ola gasót dóilla óibo íba. Tóile íba háile no gare muta goríbo, e dorire no búkkore dur goríbo. Tóile ki buzá zadde ennontu? Íba endilla hána óibo, zibá galor mazé dile gili no faribó, atki zaibó goi. Endilla óibo. Ín jahannomi ókkolor hálot boyan goijjé de. Allaye hóbor hoiyé de zuwa, hóbor. Kiyamotor hóbor cóuk delaiyóre hóbor hoiyé de yían. Mustafham anhu, ziyánottún cóuk dela zar, yían, yían. Jahannomi ólor hálotore boyan goijjé Allah. E sóu ayator mazé. Yárfore 7 nombor ayatot tuli diyo abar jonnoti wala ókkolor ahwalore Allah boyan formar. وجوه يومئذ ناعمة. Allah formadde, edin, kiyamotor din, bicí cehera tortaza óibo. Yáni húcir mazé óibo. Eçé cehara hoiyé, untunu cehara hoiyé. Ennor mazé aiyóre ódode cehara engor, ibe ceharattú murad cehara wala. Juz zikir gorí kul murad. Allah formadde, edin kiyamotor din bicí cehara tortaza óibo. Mani ceharattú húci zaher óibo. لسعيها راضية. Nizor kucícor zoriya kúci óibo. Yáni duniyar mazé ziín ítara amale saliha wala zindigi guzaijjé, ar Allar hákam ókkolor uore amol gorónor silsilar mazé ze mehénnot ar kucíc goijjé, íinor zoriya ítara kúci óibo. Kiyólla duniyar mazé ze bála amol ókkol goijjé, íin ítaralla ahérotor mazé neemot ókkol milonor sóbob boinné, jonnotot zonor sóbob boinné, izzot fonor sóbob boinné, naforman ókkol ká beizzoti, beizzoti ítaralla. Azab dot asé, fúañre fúañre beizzoti asé. في جنة عالية. Unca jonnotor mazé óibo. Ei ítara. Ei jonnot ertefai makanir etebari yó unca óibo, neemotor etebari yó unca óibo jonnot. لا تسمع فيها لاغية. Éçe jonnotor mazé honó logó behar hotá no fúnibo. Kiyólla jonnot hoóde yían endilla zaga, zeçé honó kisimor naguwari pec no aibó. No suge endilla ciz dekíbo, ziín dekónnan suge gowara no goré, índila no dekíbo. Hane no fúnibo, ziín fúinto no sa, índila hotá no fúnibo. Éçe no sillani, sikkarani, keu keu ín no táibo, behar loggó, fozul hotábattára, honó gunár hotá, éçe bálai bálai, aram, arame aram. 11 nombor ayat. فيها عين جارية. Ei jonnotor mazé kua jari óibo. Kua ókkol jari óibo, ennor mazé ainun ainne de jinisor uore hamol gorí óibo. Jonnotor محمول على الجنس لأن في الجنة عيون كثيرة. Jonnotor mazé to beci, beca beci kua ókkol asé, eçé jinisor uore hamol gorí óre ainne dibo. Tóile ei jonnotor mazé kua ókkol jari óibo, jari tákibo. فيها سرر مرفوعة. Ei jonnotor mazé unca unca tokta óibo, uñsol uñsol. وأكواب موضوعة. Ar muúntu fiyala, gelas raká zaibo. Tóile tóke tóke e fiyala ókkol, gelas ókkol tákibo. ونمارق مصفوفة. Ar borabor lagaiya tokiya ókkol óibo. Tokiya ókkol ziínor uore tek lagaiyóre boiyé. Elan diyóre tek lagai boibólla sit tákibo, aram goríbolla. وزرابي مبثوثة. Ar fottí dikká foilaiya gadi tákibo. Gadi, eçé zendilla añára tucúk bisaiya, endilla jonnotor ínor mesal honó duniyar gún loi di no faribó. Éçe ar gín ajib. Ín Allaye hondilla gorí banaiyé dé, ín duniyar gún loi mesal de dé, duniyar gún ínor mesalor hañsé uddá zai no faribó. Índilla gorí óre banaiyóre raikké Allah índilla gorí ín dibó. Zattú zeçé mone hoó éçe aram gorí faribó, ek zagattú ar ek zagat za no fore fán, ín zaga zaga tók, éçe raikké borabor gorí óre lagai lagai raikké, laine laine. Ene ze Tóile, zettór mazé Allah taalaye sura ibár mazé jonnotor neemot ókkolóre boyan formaiye, toi ahale Mokka kuffar ókkol hotá ín fúniyóre taajjub óiye. Kuffar ókkole ínore inkar gorí di félaiye. Ó hodin ki hotá? En hoi. Toi Allah taalaye ayat ín nazil formaiye honnún. E 16 nombor ayat loi onora kéyal goró. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. Allah formadde ki manúic íne uñth ókkolóre no de, uñthóre no dekénne, hondila goríyore, uñthóre hondila gorí Allaye foida goijjé, hondila gorí foida gorá giyé, yíanoré no dekénne ítara. Te Arob olar hañsé eçé foila cúrti uñthór zikir aiccé. Ahale Arobor samne hár októt uñth tákito, ítarattú uñth táke, foittó gore gore. Uñth loiyóre ítara uñthóttun ham loito. Tóile ei uñthóre Allah taala hondila boro wujud ata goijjé, hoto boro uñth, ar hondila cókticál kuwot wala, hondila kuwot ítarar bútore cókti Allaye raikké, yar bawujud yó, lekin añárálla buli, insánolla buli ore norom, ar insánor tabe. Uggwá gura fuaye zodi tanile dua, muúntu legam dóri zaiboi. Tóile uñth loiyóre ítara zin gorá foré beggún uñth loiyóre goittó, tólla foila cótti uñthor hotá, uñthor hotá aníyore Allah dolil diyé de ítarare. Ítara no dekér né, e manúic iíne uñthoré no dekér, hondila goríyore foida gorá giyé de yían. Yárfore Allah formadde, وإلى السماء كيف رفعت. Ar ki asmanor uzu no deké? E manúic ín asmanoré hondila uñsol gorá giyé de yían. Yáni asman hondila uore, yáni ítara no dekér, 500 bosóror musafator uore. Yárfore yó honó tuni sára Allah asmanoré raikké de éçe. E asmanoré mazé mazé zai éçe tali diya no foré. Zindila zeéñtte zindila banaiyé, éñtte loi tindila. Ín ítara no dekér zuge. وإلى الأرض كيف سطحت. Ar manúic ín zominor uzu no dekér, hondila goríyore zominoré bisá giyé de yían. Yáni hondila goríyore borabor gorí insáne táki fare fán kabel banaiyé. Ei zominor uore insán soler firer, kéti wagaira gorér, al saic gorér, beggún gorér, índila gorí Allah banai diyé né. Ín no dekér ítara. وإلى الجبال كيف نصبت. Ar faáror uzu manúic íne no dekér, hondila goríyore faárore zominor mazé gañri diya giyé de yían. Zominor mazé faárore zoloi mare fán gorí gañri diyé de Allaye, taake zomin no lore fán. Zomin zodi lore de óile éçe manúic ham morot gorí faribó né, lori sori faribó né, solafira gorí faribó né? Te ín no dekér ítara, ei zallim gañza kuffar ól íne. Toi ze Allaye eto boro asmanoré dur uore honó thúni sára raikké, óine ze zominoré bisái diyé, faárore zolor dóilla goríyore gañri diyé. Te íballa bóliyore abar mori baade sinta gorá, éçe jonnotor, jonnot diya formandar ókkolóre, jonnotor neemot ókkol diya, naforman ókkolóre jahannamot diya, yían Allalla honó muckil no. Ya mukhatibin ókkolóre kiyamotor woku, kiyamot hámaka wake óibo. Ei dinor mazé ferecan uthá foribó naforman ókkolóttun. Ar ahale iman ókkolór kúci, ar éçe ítararé jonnotot dibó, jonnotor neemot. Jonnotor mazé dóilla bodóilla kisím bokisímor neemot ókkol tarálla raikké dé, íinottún hóbor diyóre. Ar ócic ókkolór babotor mazé ziín mukhatibin ókkolóttu taajjub accíl, íinoré dur gorí diyé Allaye. Yárfore yó honikka zodi no mane, iman no ane, óde naformanit táa zagói, íbar zimma íba nize. Yárfore yó no mane dóile íbar zimma íba nize. Eén hoiyóre Allah nobi sábore ki formaiye? فذكر إنما أنت مذكر. Toi tuñí nosíhat goró. Tuñí bana nosíhat goróya wala. لست عليهم بمصيطر. Onoré ítarar uore musallot gorá no za. One ítaralla daraga no. Mani tuñí ítararé mojbur no goijjó. Tuáñr ham óilde bana nosíhat gorón. Eddur. No mane de óile íbar zimma nize baziba. Tuáñr uore honó zimma nái ar. Tuáñr ham óilde foóñsai don bana. En hoiyé de. إلا من تولى وكفر. Mogor ze maincé no mani ar inkar gorí. فيعذبه الله العذاب الأكبر. Ze maincé no mani inkar goijjé, nosíhatoré ze maincé no mani inkar goré, toi Allah ítararé boro azab dibo. No mane de ítararé, inkar goré de ítararé Allaye boro azab dibo. إن إلينا إيابهم. Honó cók sára Allah formadde, ítarattún añár uzu louta foribó. No manor iri, naformani gorór iri, zabi hoçé? Allah formadde Allar uzu louta foribó. Allar uzu no louti oinno mikká zaibar honó zaga nái. ثم إن علينا حسابهم. Yárfore Allah formadde, honó cók sára yakinan añí ítarattún hísab. Allar uzu louti zaiyó foribó hámaka, hámaka Allah tarattún hísab loibó. Etolla Rosul sallallahu alaihi wasallam nizor mukhatibin ókkolore hedayotor uore aníbolla buli bicí fikiror mazé tákito manúic ókkolore. Ar uggwá ummoti ken foittí uggwá ummoti ken jahannamottú bazi jonnotot zai faribó hoddé fikir yíanor mazé ebbe lagi tákito, perecanot tákito. Nitti. Manúic ókkole Rosul sallallahu alaihi wasallamor dawot kobul no goríle mottor Rosul sallallahu alaihi wasallam perecan ói zaito. Allah taala formaiyé de, onor ham óilde ba nosíhat gorón bana. Ítara kobul no gorér dóile ínor fikir one no goijjó, ín loi perecan no óiyo. Onor ham bana eddur. Ítarare nosíhat gorón, hoói donnan bana, foóñsai donnan. Onoré tuáñre daraga bana no za. Tuñí ítarare mojbur goríbolla. Tuñí ítarare buzáiba, foóñsai diba. Manile manibó, mane dóile ítaralla behétor óibo. Ze no mane nosíhatottún mú firai fele, Allah taala ítarare boro azab dibo. Allah taala azab donor uore hár tara fura full power kudrot wala. Allar dórattún, Allar azabottún honikka basiyó no faribó, honikka nizoré nize basiyó no faribó, oinno kiyé basaiyó loi no faribó. Ótolla honó cók sára Allah formadde añár torof ítarattú louta foribó. Añár uzu no louti oinno mikká zaibar honó ekkán rasta taralla kúla nái. Ar yakinan añí hámaka añár zimma de ítarattú hesab lonna. Allah zate pake añí onora beggúnore formandar boni tákibolla, Allah jonnot dibo buli hoiyé de, jonnot. jonnotor neemot ókkolor hotá hoiyé de, híinor mustahek boni faribálla Allah beggúnore toufik anai.